¿qué tal? Hey, ¿qué tal? Yo soy Juan y este es Pablo. Encantado. Vale. Venimos a grabar el suicidio. Bueno, pues cuéntanos un poco de ti. Bueno, yo me llamo Pascacio, que viene de Pascacio. Y así ya entenderéis un poco por dónde van los tiros. Y desde hace un tiempo voy teniendo ganas de suicidarme. ¿Pero por qué, Pascacio? ¿No te gusta el mundo? No, a ver, si es cosa mía. Lo que es el mundo está mejorando. Ahora la gente recicla más y luego también está el feminismo. El feminismo es la polla. Bueno, pues la autolesión es una cosa tan sencilla como cortarse el brazo. No tiene mucho misterio. No te preocupes, si total, no lo voy a tener que limpiar. Hostia, ¿estás bien? ¿Qué pasa, Carlos? Hostia. No te preocupes, si total, te pixelan. ¿Me invitas? Sí, total, hoy me voy a suicidar. Y pues ten cuidado porque tengo unos amigos que lo han intentado y han quedado subnormal de por vida. Tranqui, yo lo tengo todo pensado. Bueno, pues cuídate. Adiós. Allí. Allí es donde voy a hacerlo. Por fin llega el día en que pueda... Mierda. Se me está acabando la batería. No jodas. Ahí hay un bar donde nos la dejarán cargar seguro. Vamos. ¿Y este proyecto a quién va destinado? Es un proyecto de final de clase, pero lo queremos mandar a algún festival. Muy bien. Bueno, yo ya me he despedido de todos. ¿Te matas con bañador? Sí, es que soy muy pudoroso. ¿Qué vas a ahogarte? No, sí, sé nadar y tal, pero hay tiburones. Sí, mira, aquí lo dice. Bueno, pues me voy. No me pongáis música triste ni nada de eso. Lo que quiero es que se dé a entender que me voy a un lugar mejor. ¿Me podéis poner la de Walter Mitty? Es que tendrá derechos. Pues una que se parezca. Bueno, adiós. You're the one I've waited for. Let's have some fun. Tengo tantas inquietudes, tanto que he querido ser, tantas cosas que he querido ser. Desde rapero. En un suspiro la vida voló, tan ligera que el viento elevó y subió,
se estremeció y su cuerpo cayó. Nada es eterno, tan fugaz que al pasar ni cuenta te das y te vas y te vas. En un suspiro la vida voló, tan ligera que el viento elevó y subió y subió. Escritor. Poeta. Cocinero. En mi cabeza suena la idea de dibujar, de pintar. He hecho fotografía a miniaturas. Tantas inquietudes y muy poco talento. Tan solo quiero dejar mi huella y que ésta sea profunda. Y que el viento no la borre. Quiero crear arte, pero me encuentro en un círculo mortal. Lo llaman trampa laboral, asesino silencioso. Me complace la lectura y los días grises, lluviosos, nublados. De esos en los que las personas van tranquilas, viviendo, pensando. Son buenos para reflexionar, ¿qué quiero hacer? Y no soy nada. Y de todo esto, al parecer, nada importa. Así me lo hizo saber Sartre, que me provocó la náusea y me inundó de existencialismo las venas. Me dilató las pupilas,
y entendí que no hay un sentido, pero mi consuelo es que el hacer cosas es existir. Nada nos preparó para el olvido, ni siquiera aquella vez que nos rasgamos las espaldas, embrujados por los celos y la ira. Camino entre las calles silenciadas por la lluvia y los motores de los carros, deseando que la puta vida, alguna bala perdida, los perros hambrientos me arrebaten a mordidas la maldita primera imagen del día en que nos conocimos.
que el tener que seguir viviendo ahogados en nuestras propias pesadillas y entre la miseria de nuestros deseos frustrados. Nuestras manos se juntan para hacer un último recuerdo. Se acaricia. Se entrelaza. Se besa. La calidez de nuestras pieles borra nuestra miseria. Manos que batallan por un último momento de eternidad, aferradas a engastar las migajas de deseo que nos queda. Abren nuestras manos implorando un poco más de tiempo. Es hora de soltarse. Brahman, Brahman, Brahman. La muerte de lo nuestro. Concédeme el anhelo de olvidarlos. De olvidar el fresco hálito de tu boca. Déjame seguir adelante y evitar que dibuje tu rostro en el aire. Maldíceme cuando estés solo. Repudia el día en que nos conocimos. Y los lugares impregnados con nuestro aroma. Tu lágrima pura.
promesa de buena aventura. La niña de fuego tenía mala gente y te están dejando que muera de sed. Ay, niña de fuego, ay, niña. Ay, niña de fuego. What?